Huli yan din. Huli no? Lalayo. Sumalit yan. Sasaktan pa si RJ pagka lumusong. Di ba, Jay? Four fingers lang. Pwede na to guys, pandagdag. Madalang gataw. Ay, malapad na Jay. Kala ko maliit lang. Oh, 5 fingers na pala. Kala ko maliit lang. Ayos, nakadagdag. Kung kailan tanghalit tsaka sila nagsigataw. Kanina wala.